Hello guys, jotono phung kaham. Hwnkhe ang tabuk mono khai nokhorjak. Sal kwdwngma balok sukha, vlog khaijakya. Hwnkhe tini vlog khainai, hwnkhe tini hwnkhe mato thanglaigana, mato thangana, mono khaigana, exercise khaigana. Hwnkhe nochoi sakno naitongdi. Hwnkhe mato bwswk tabuk borok phaiya mo saimanya kisa ani sorirok hamya wngwi phaimaya wng tongkha, hwnkhe tabuk mato thangna naitongdi choi sak naitongdi norok. Ang tabuk mato hai sok paijak, nahadi dol dol khachilaimajak. Hwnkhe nongno kaisa kok sana muchung mani se, norok ano Q&A swngwi mano, question, ani life ni je kunu question swngwi mano, mane just mano anything norok swngwi mano, ang nongno WhatsApp number rohorwi rwno, norok WhatsApp o norok video khai ano swnghordi, hwnkhe video khainai khe bani khaijai mobile amo hai khe chajak di, amo hai khe chajak di, hwnkhe WhatsApp number ang nongno rwi rwno, ang tabuk exercise khai phikena, hwnkhe ang pore nongno WhatsApp number rwno, norok WhatsApp number o norok video swnamwi norok ano rohordi, hwnkhe o video bai norok video rohordi, hwnkhe nong video bai ang kok mane answer rwnai, hwnkhe nong video bo phunuknai, ani vlog o phunugwi edit khai thepa ya kubui phunugwi nai, omo bagwi norok rohordi. Ei, nokha ta khaija bura hai tongbai khe sa. Ei. क्या बोला तूने? Ei, nare yak khaji tongbai o. Laijak na de. Yang harita. Ma bwrwi nare bwrwi. Laijak tongkha pura bwrwi sidal. वाह, क्या एक्टिंग कर रहा है। ठीक है, ठीक है। Hrithik. Tala 14 lai resi re. Laikha. Padum busa, lipstick phuljak. Ya, gere, phurba gere, re, khukse. Da phai gere. Dore ya, de. Na de cha, nang phaijak. Matni phaibi, tabuk khe basi soro chan phaijak. Khe ani WhatsApp number. Swirini koro tabuk. Igo nadia WhatsApp number. Norok o jaga video rohordi. Norok je swngna muchungmani. Ang tabuk kisa cha nangrana. Rana bo. Rana bo de lepsa. Ri dodan laisa poto hwnkhe nwng bujaknai tini. Do. Lipstick phuljak ra hala. Era hala. En hagre. Do tai hin hadin che do. Lipstick phuljak ra gre. Ka jose buji phate khogi paito go kore. Iko phate balik. Phate balik. Tero khande khade. Karne ba swkang. Lekhai chalang thang jere. Norok jodi phapat ano tamo swngna muchung, ang WhatsApp number ri rikha, o jaga thangwi phapat video khaiwi norok ano swnghordi, nokni tamo swngna muchung ani tei phapat swnghordi dudu, khe tabuk ani mobile kisa charge rwgana, hwnkhe charge tini bagwi to vlog amsano norok phapat norok video khaiwi tini siming rosor hosode. Ang tabuk kisa mobile charge rwgana, tata bye bye.